merite pou gagn sa lalit la. Epi nou kontan, apre 30 an, nou resi fer seki nou ti pe atann. E tou bann Liverpool, mo swet zot enn gran bravo. Enn imans plezir, apre 30 an. Nou konn Liverpool dan lezane 80. Nou touzour avek li, nou soutenir li. E tou so siporter inn res la, mem dan bann bon moman, mem dan bann moman difisil. Bon, seki inn arive yer, sete extraordiner. E li ti enn merit, depi ase lontan nou pe atann sa. Seki mo kapav dir twa, malgre nou pa'nn gagn lalig lontan, me Liverpool inn fer nou viv bann bon moman, bann moman inoubliab, bann moman extraordiner. Par exanp, mo kapav donn twa enn exanp, sezon pase, kot Barcelone inn bat nou 3-0, nou ranvers lavaper, kouma nou dir, nou gagn 4-0 Anfield, nou kalifie, nou mem gagn Champions League. Mo donn enn lot exanp parey, an 2005, sete lamem soz. 3-0 mitan, to pe gagn bate, to gagn Champions League, apre, match vinn 3-3, penalti, to gagn. Se bann moman extraordiner. E bann fans Liverpool, vreman, li enn bann fans apar, seki mwa mo'nn aprann. Bon, mo konn Liverpool depi mo lanfans, depi lane 80. E seki mo rapel ankor bien, mo papa ti aste mo premie triko Liverpool, sete an 1980. Alor, mo'nn swiv Liverpool, mo'nn touzour, bann bon moman mo'nn pase avek lekip. E se extraordiner. Et le style de jeu de Liverpool en ce moment est comparé avant ? Bon, stil de ze, bon, le problem se ki, mo kapav dir twa, Manchester United gagn lokazion gagn lalig, setadir Liverpool ti ena bann problem o nivo defansif. Me azordi, kan to get Van Dijk, to get lezot, se extraordiner. Liverpool ti enn football formidab. Ki, efektivman, boukou bann antrener inn dir twa, sa football ki Liverpool zwe la, pena okenn lezot lekip ki zwe. Enn football bien diferan ki lezot. Enn ti mesaz pou bann siporter Manchester ? Bon, mo bann kamarad, mo touzour nou kamarad, bon, nou pe gagn bann komanter, tou sa ki zot pe fer. Me li la, zot dialog pou fini aster, atann, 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 nou fatige atann. Bon, mo panse, mo krwar zot pou sanz zot dialog, aster se zot ki bizin atann. Kouma zot dir nou atann 30 an, me pa bliye, bann la inn atann 41 an pou gagn lalig. Petet boukou dimoun pa kone, zot inn atann 41 an pou gagn lalig, me 30 an, sa di rien. Mo sagrin ki nou pa'nn resi kas so rekor. Me nou la, nou tou kamarad ansam, be lane prosenn, sezon prosenn, fet la kontigne ankor. Liverpool, se enn de pli gran lekip ki existe dan Lerop, e li merite li gagn sanpion la. Pena so segon. One of the best. Mo vreman kontan. Pa, absoliman pa ki dir nou gagn lalig apre 30 an, me nou ti dan bann top soz la, nou abitie gagn Lig de Sanpion, nou pa enn ti lekip nou. Be nou ti mank sa mem pou apre 30 an, nou gagn li, nou bien kontan. E sa osi, nou gagn sa enn manier ki mo krwar pa pou reegale sa, sa rekor ki nou mete la. Sa rekor ki nou mete la avan set match, nou fini pran lalig. Mo krwar pena okenn lekip pou fer sa. Enn panse spesial a tou bann fans Liverpool ki finn atann Liverpool pandan 30 an, me malgre sa, zot pa'nn resi trouv Liverpool pou pran sa lalig la, e ki zot inn perdi zot lavi, e mem pandan sa pandemi de COVID-19 la, ki inn perdi zot lavi. Enn panse spesial pou zot. E sa viktwar la, li pou zot, sa koup la, li pou zot. E pandan sa 30 an la, li pa ti fasil, nou gagn bann fans mayo, nou bien pran plezir ar nou, me la, zot dialog ki 30 an, nou pa'nn gagn koup, nou pa'nn gagn lalig, 30 an, lane ale, lane vini, me zot ava aret zaze. Zot bizin rod lot dialog aster. Parey mwa sante la dir, through the wind, through the storm, me nou pa finn mars tousel. You will never walk alone. For your dreams be tossed and blown. Walk on, walk on. Sa lekip sa.